Evet, kendi kendine yeten şanslı kaynak çiftliğinin bu doğal toprak çuval ev yapımının ikinci sezonuna hoş geldiniz. Bu bölüm biraz daha çok geçen Eylül'den beri bu zamana kadar nasıl geldiğimizin bir özeti olacak. Aynı zamanda da bu yeni sezonda son 3 gündür gönüllülerle, bu işi öğrenmek isteyenlerle neler yaptık onları da bu bölümde göreceksiniz. Yani aynı zamanda da birinci bölüm gibi olacak özetle birlikte. Şu an bitirdiğimiz kemerlerin yatak odasının camının kemerinin üzerinde oturuyorum. Aslında gördüğünüz sadece 1'e 10 oranında çimento ve topraktan oluşan ve bu toprağı çuvalla birlikte istediğimiz gibi yuvarlak şekilde yayıp sıkıştırdığımız süper kerpiç denilen, İngilizcesi süper adobe denilen ekolojik yapımın üstündeyim. Gördüğünüz gibi aslında tutağın içinde hiçbir demir, hiçbir şey yok. Nasıl beni tuttuğunu görüyorsunuz. Ama size ta en başına, Eylül'ün sonuna gideceğim. Bu eve ilk başladığımız yere. Ve aslında bu biraz size fikir verecek. Eğer tabii detayları için geçmiş bölümleri izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca beğenip abone olmanızı da tavsiye ederim ama bu bölümde bütün bu geçmiş bölümleri hızlıca geçip bugüne nasıl geldiğimizi anlatacağım. Öncelikle her şeyden önce bunun bir temeli yok. Öyle demirler dikip de beton atıp da bir temel yapmıyoruz. Bu arada ben anlatırken arkada zaten görüntülerle devam edeceğiz. Ben tekrar araya girip kaldığım yerden devam edeceğim. Öncelikle poşetlerin sığacağı kadar sığmasından biraz büyük. Yani bizim poşetlerimiz 40-45 santim, vurunca 45 santim gibi oluyor. O yüzden 50 santimlik bütün evin oturacağı, dış cephesinin oturacağı bir yaklaşık o da 50-60 santimlik bir yer kazdık. Evet, yaptığımız maket aslında buranın yaklaşık 60 kat küçültülmüş hali hatırladığım kadarıyla. Fakat biz doğru şekilde pusula almadığımız için yamuk gidiyor fark ettiyseniz. Fakat bu inşaatta olmayacak. Çünkü göz kararı yaptık. Gördüğünüz gibi 2 tane kubbemiz var. Biri 5 metre, biri 4 metre. Biri salonumuz, biri yatak odamız olacak. Şimdi bu kubbelerin tam orta yerini öncelikle bu arazide belirledik kuracağımızı. Burası bu yapıyı yapan insanlar için en önemli teknik noktalardan biri. Uymaları gereken noktalardan biri. Çünkü biz bunu bu yapının sonuna kadar koruyacağız. Bu senin için daha iyi abi. İlk yuvarlağımızın burası 5 metrelik dairemizin çapı. İlk yuvarlağımızın tam ortasını belirledikten sonra göz kararı tamamen terazide bir şekilde direğimizi dikmemiz, buraya çakmamız gerekiyor. Şimdi biz aslında bir referans noktamız oldu. Artık bütün diğer evin bütün noktalarını bu referans noktasına göre yapacağız. Aynı zamanda bütün bu dairenin de inşaatını bu referans noktasına yapacağız. Ben daha doğrusu bu yöntemi kullanıyorum. Küçük zincirlerle daha esnek olabileceği için ve takılması daha zor olduğu için küçük zincirler kullanıyorum. Bu küçük zincirleri şimdi tam bu 5 metrelik bir kubbe olduğu için tam 2,5 metreden işaretledik. Bu sayede aslında şu an bu gördüğünüz ip bizim iç duvarımızın sınırı. Yani buradaki kum torbamızın içe bakan duvarın sınırı. Gördüğünüz gibi buna göre kazı işlemlerine başladık. Yaklaşık 30-40 santimlik çuval boyutunda çukurlar yapıyoruz tam evin şekliyle. Bu bizim aslında temelimiz, aynı zamanda drenajımız. Buraya ilk başta bir mıcır dökeceğiz. Daha sonra da üçünde plastik kapladığımız etrafını 3 tane çuval koyacağız. Bu temel çuvallarımız olacak. Daha sonra da ev için yükselmeye başlayacağız. Evin iç duvarlarından bahsetmiştik. Burası da dış duvarının sınırı. Yaklaşık 40 santim aldık. Çünkü çuvallarımız 40 santim genişliğinde. 30 santimlik çuvallar da var. 60 santimlik, 50 santimlik çuvallar da var. Bu yapacağınız yapıya
göre değişebilecek bir mevzu. Birçok etkeni var ama biz genellikle 30 ve 40 santimlik çuvallar kullanıyorum ben. Bu kaya var ya. Bunun 10-15 santimine mıcır döktük. Bu arada dümdüz olması lazım. Çünkü bu aslında biraz su içinde bir çukur diyelim. Eğer çok büyük bir su gelirse altta yönlendirmek için bir çukur diyelim aynı zamanda. Aynı zamanda da ilk poşetlerimizin, daha doğrusu 3 poşetimizin oturacağı, toprağın altında kalacağı temel oluyor. Buraları güzelce kazdık. Sonra üzerine dediğim gibi 15 santimetrelik mıcır koyduk. Dümdüz hale getirdik. Bu mıcırları da güzelce dövdük. Ve ondan sonra ilk çuvalımızı dizmeye başladık. İlk çuvalımızı dizerken ben göstereceğim, 1'e 10 oranında çimento kullandım. Bunun testleri var. Top testi, solucan testi. 10 kum, 1 çimento, 2 su. Şimdi zaten ideal mi? Bakın. Oldu işte. Bunu iyice sıkıyorum değil mi? Taş oldu. Bakın sıkma hareketi yaptığımda ne ıslak ne kuru. Bu biraz ıslak acı. Tam 2 değil. Biraz daha kuru olacak. Ama şu an güzel. Ama bence iyi. Sen onu... Az önce gördünüz değil mi? Nasıl dağıldı? Evet. Bence ideal hocam, çok iyi ya. Dağılmıyor da. Bence çok iyi. Güzel oldu. Oran da güzel. Ondan bile düşebiliriz ama madem sağlam olsun on ne düşüyor? Şöyle bastırınca parmağın çıkmayacak. O hiç önemli değil. Ben zaten iyice Hani bastırdım, şeyini çıkabilir. anlamak için kıvamını. Dağılmayacak, düşmeyecek. Amaç Bakın. bu. Zaten bu toprağı gördüğünüz gibi hiç yuvarlak bile yapamıyorum. Aynı şey. Evet. Anladım. Toprağınızın durumuna göre bu oranı azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Bu tabii toprağınızın kil, mıcır, içindeki kum oranlarıyla değişen bir durum. Biz bahçemizi çok büyük kazılar yapıp da, çünkü çok büyük bir toprak gerekeceği için bahçeden öyle bir yeri kazmak, çukurlar açmak istemedik. Toprağımı ben daha çok yetiştirmek için kullanıyorum burada. O yüzden madenden direkt stabilize kum aldık. Ve ilk bahsettiğim gibi ilk 3-4 torba altta kalıyor. Biz ne olur ne olmaz bu 3-4 torbayı da poşetlerle, naylonlarla bohça gibi sardık ki hani topraktaki neme meme de dayanıklı olsun diye. Bu evde yukarım tepe olduğu için suların hızlı akacağını, yani yüksek büyük yağmurlarda, çok yağmur yağdığında yukarıdan aşağı geleceğini bildiğimizden eve bir su basman çıktık. Bu su basmanı da zaten aynı çuvallarla sanki ev yapıyormuşuz gibi biraz düz çıktık yani. Hiçbir içeriye girmeden önce bir 50 santim kadar düz çıktık. Sonra hep beraber bunların içerisini taşlarla doldurduk. Büyük kayalarla doldurduk. Üzerine mıcır koyup beton döktük. İnce bir şap betonu diyeyim size. Aslında bu şap betonu toprağa hiçbir şekilde değmiyor. Yani bir gün kaldırmak istediğiniz kalıp halinde hemen taşların üzerinden çıkartabiliyorsunuz. Bu yükseltiyi sağladıktan sonra da spring level dediğimiz seviye noktasına kadar, yani evin yükseleceği, içeriye gireceği noktaya kadar önce gene düz çıkmaya devam ettik. Bu evde çok yüksek bir kubbe yapmamak için bu üzerinde bulunduğum yatak odasını 50 santim, salonu da 70 santimlik bir yükseltiden sonra içeriye dönme zincirini kullanmaya başladık. 50 santimden sonra zincirlerimizi, yani artık içeriye giriş zincirimizi kullanıp her bir katta ne kadar poşetlerin içeriye gireceğini bakmanız şart. Şimdi her şeyden önce tam kenara bir tane sopa diktik. Bakın artık kaynak noktamız burası bizim, değil mi? Tam ortası şu an. Artık bundan sonra dönmeye başlayacağız. Şimdi ben bu zinciri alacağım. Burada olacağı için. Burada bu olduğu için bunu ben çok az buraya getiriyorum. Çünkü bu var. Bizi zorlayacak bu kapı ölçü almada. Buraya göre ölçü alıp gideceğim. Hatta şöyle yapalım. Tam olsun, değil mi? Olmuş. Hazır anlatırken En işaretle yakın. koyalım mı? Çuvalın Bence sınırı burası mı olacak? Çuvalın sınırı değil. Normalde bunu tam ortadan şuna değdirerek almamız varken, bakın aslında olayımız şu. Görüyor musunuz? İçeriye giriyor. Evet.
Yani her bir kat, şimdi buradayım, bu katta buradayım, bu katta buradayım, bu katta buradayım, bu katta buradayım. Bakın böyle içeriye giriyor bu. Farkındaysanız salonu biraz dümdüz, bayağı buna göre daha fazla çıktık buraya kadar. Öyle döndük. Neden? Ben salonda daha büyük böyle bir yükseklik istiyorum. Burası yatak odası. Yatak odasında biraz daha böyle kapalı bir alan yaratacağım. Daha böyle kurtu. Benim müzik odası gibi. Diğerinin kubbesi daha yüksek. Bunun çapı kaç? Neyin? Buranın çapı, özür dilerim yanlış söyledim. Orası 4.70. Burası 4. Şimdi bu tam 4 metre. Değil mi? Bunu tam buradan alıyoruz. Bir tane de fazla bırakıyoruz. Değil mi? Buradan alacağız. Bakın bu tam 4 metre. Hatta şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şurası olsun. Şuraya çok yakın. Bir iki parmakla buradan gidelim. Bu ölçüyü her yerde aynı yerden almak zorundasınız. Şunu. Biz genelde pol tam teğet geçer ortaya. Buradan alır. İşte. Ama ben buraya cam koyduğum için şu an bunu yapamıyoruz. Ama yükselince, camın üstüne geçince yapabileceğiz aslında. Önemli değil. Oraya kadar buradan referansımı alıyorum. Çiz abicim bak buraya iki parmağı. Buraya ver bana. Buraya referans noktamı kalemle çiziyorum. Tamam mı? Bu dönme noktam. Sonra zincirle bakıyorum. Bu tam değiyor buraya. Bakın burası artık benim tam 4 metre demek. Artık bunu takip ederek böyle kubbemizi oluşturacağız. Anlayabildiniz mi? Peki Tamam, bu gel. zincirin Şimdi onu göstereceğim bakın. Çıkar hemen. Şimdi fark ettiysen bu zincirle dönemem. evet o İmkanı yok. Bozuldu bile ayağı. Bunu hep aynı noktada. Bu zinciri alıyoruz. Bu zincirde ne? Bizim yarı çapımız. Değil mi? 2 metreydi. Bir kere bunu aynı hizaya indiriyoruz her zaman. Katımızla. O yüzden böyle basit bir cihaz yaptım ben. evet. Bu çok basit. Her bir demirciye yaptırabilirsiniz. Bundan büyük. Bunu aldım. Buraya bir vidayla bunu kaynattım. Şimdi bunu bu abi bir kere katımıza çıkacağız. Şuraya da tutacaksın bana. Olur mu? Bunun ortasıymış gibi. Yeni katın Evet, ortasıymış. tamam anladım. Biraz daha aşağıda. Çünkü bir, Burada. 13, tamam 5, 6. Bunu göz kararı ya da çok da güzel olmuş. Biraz aşağı. Biraz aşağıya. Bu kadar. Göz kararı ya da basitçe hemen biraz daha orası yukarıda biraz daha aşağı alacağız. Ha, indir aşağı. İndir Leyla Hanım. İndir. Biraz daha. Bakayım. Evet burada takabilirsin. Gerçeği buymuş. Göz kararı her zaman yanıltabiliyor. Çünkü yer düzgün değil. Referans alamıyor gözünüz. O yüzden su terazisi en iyi. Şimdi diğerinde bunu aldık ya. Aynı noktaya geliyoruz. Orada eşit. Bak şimdi. Bu değil mi? Evet. Artık bu. Demek ki bu katta bu zincir bu kadar kısalmış. Zaten gitgide bu zincir kısalacak. İster istemez ortadaki zincir. Ama burada da ikisi çıkardı ilk katta. Burada da 2 eksildi. Biz hemen bunu basit bir telle işaretliyoruz. Kesersin sen bunu taktıktan sonra. Şöyle. Çok basit bir tel takıyoruz. Çünkü bunu sürekli değiştireceğiz her katta. Yükseldikçe Geç kısalacak. Evet. Artık bununla işimiz bitti. Bununla referans alarak bunu bulduk. Evet. Artık bu katta Döne döne. bakın biraz içeriye girdim. Aha, yıktım attım ortada. Zincirin yolunda hiçbir şey olmaması lazım. Her bir kat aramızda dikenli telimiz var. Bir yuvarlak şekilde döşüyoruz. Sonra üzerine şeyi döşediğimizde aslında bir gerginlik sağlıyor. Bu gerginlikle poşetleri de tutmasını sağlıyor. Aslında zaten bir yere gideceği yok üst üste dövdüğümüz için. Ama tabii ki bir etkisi var. Kalıplar yaptık. Yapacağınız yani nasıl istiyorsanız yuvarlak, kare, bu şekilde kemerli. Ya istediğiniz kapı ve pencere çeşitlerine göre kalıplar yapmanız gerekiyor. Bu kalıpları yeri gelince koyup aslında kalıplar ilk kemeri veya kalıbın üstünü yapana kadar kullanıyorsunuz gördüğünüz gibi. İlk kemer kuruduktan sonra kalıpları sökebiliyorsunuz. Evet. Salonumuzdayız. Şimdi bu abileri çıkartacağız. Burası aslında bu seviyedeydi başladığımızda. Ama son 2 günde bunları yaptık. Tamamen etraftaki kubbeleri, kemerleri bitirdik. Bunu diğer kapıda da kullanacağız. Pencere kapımızın kubbesi. Ne diyorum pencere kapımızın kubbesine? Mutfak camımızın kemeri.
Bunlar da yarın aslında kurudu da herhalde yarın tam anlamıyla kuruyunca ne olur ne olmaz çıkartacağım. Yani bir gün, ikinci günü bugün, 3 gün bekliyorum. Burası. Sen orada buraya. En tepeye kaldırsak yerine. Cengiz. Hayır aşağı indirelim. Kendimize doğru çeksek. Ha tamam. Aslında dışarı alsak ya bunları. We should take them out actually. Okay. Şöyle yanlaması. Şu ara tahtaları alalım ya abi. Hemen gelir. Adnan abi inat etti, sinirlendi kapıya. Heh. Bir zamanlar kalıptı. Bravo. Lazım değil abi. Kalıplar sökülünce de zaten bu şekilde kalıyor. Bunun üzerine devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ve ben de ilk yaptığımda polla buna inanamamıştım ama içinde demir yok, hiçbir bir şey yok. Nasıl bu bütün evi taşıyacak, sonuçta bunun üzerine daha 3-4 metre ağır çuvalların ağırlığı gelecek. Nasıl bu kemerler taşıyabilir? Ama işte Mimar Sinan'ın da kullandığı gibi kemer yöntemi aslında bu ortadaki ağırlığı kenarlara dağıttığından ortaya istediğiniz kadar yüklenin. Hiçbir zararı olmuyor. Bu da incecik 10 santimetrelik bir sıkıştırılmış toprak. Ama bu şekli aldıktan sonra gördüğünüz gibi gayet sağlam. Üzerinde zıpladık. Zıplıyoruz da. Aslında bu basit yöntemleri kullandığınızda, yani zinciri takip etme, yani her seferinde her katın ne kadar içeri gireceğini ve buna göre çuvalları döşediğinizde her şey çok sağlıklı ve sağlam oluyor. Bunun haricinde özel bir mühendislik falan gerektirmeyen bir yapı. Herkesin yapabileceği bir yapı olarak bahsediyoruz ama tabii ki bir kas gücü gerektiren bir yapı maalesef. Fiziki bir güç gerektiriyor. Zaten videolarda görüyorsunuz, yani bu toprağı karması, bir ara makineyle karmayı denedik. Evet, karıyorsun ama biraz yavaş olduğu için aslında makineyi eledik. Elle karmaya devam ediyoruz. Çok ne ıslak ne kuru olduğu için, böyle arada nemli bir şey olduğu için öyle çimento karmak kadar bile kolay değil. Sürekli aslında iyi bir karışım. Zaten içinde çok az bir çimento var. 1'e 10 oranı, yani serpiştirme. Evet, bu evin yapılışı galiba yaklaşık, biz diğer evi 28 günde yaptık ama bunu herhalde bir gönüllülerle birlikte yaptığımız gibi için herhalde bir 2 ayı bulacak toplam sahada çalışma süremiz. Siz de öğrenmek istiyorsanız biz buradayız, bunu yapıyoruz. Herhalde Haziran'ın 15'inden sonra çok sıcaklar başlayacak. Eğer bitiremezsek tekrar Ekim başında devam edeceğiz. Gönüllü olarak burada sadece bu evin yapılışını değil, insanlar tamamen şebekeden bağımsız, kendi kendine yetmeye çabalayan bir çiftlikte neler oluyor? Bu permakültür tarımının uygulanışlarını görmek için de geliyorlar. Sizleri de bekleriz. Bize DM'den yazmanız, Instagram'dan yazmanız yeterli. Evet. Bugün ilk günümüz diyelim ikinci sezonun. Neredeyse dünyanın birçok farklı bölgelerinden ve Türkiye'den katılımcılarla başladık. Hepsi de tek tek konuşacağız ama burada İzmir'den Halil var, değil mi? İzmir'den de Halil. İngiltere'den Kirk ve Rosa. Abi Çanakkale mi İstanbul mu şimdi? Çanakkale, İstanbul. Ha, bir Çanakkale bir İstanbul'dan. Emre ve Emrah. Çok güzel. Kuzendiniz değil mi? Ne oluyordunuz? Kayınbirader. Kayınbirader, pardon. Nasıl sağladım? O kuzen de olur. Kuzen de olur. Ben herkese kuzen diyorum. Evet, hemen kalıplarımızı yaptık. Bakın bu kalıplar bitti. Bu bölümde göreceksiniz.
Bunları çıkaracağız ya da bir sonrakinde. Artık bu kemerler zaten taşıyacak bütün evi ve bizi üzerinde. Evet. Burada çuvallar yırtılınca eviniz de yıkılacak, haberiniz var mı diyenlere gelsin. Arkadaşlar bu sıkıştırılmış toprak. Gördüğünüz gibi çuvallar yırtıldı. Her şey yerinde ve burası bayağı bir fırtına aldı. Yağmur aldı. Hiçbir şey dökülmedi. Şöyle dökülmedi diyeyim. Bu uçları iyi bitirmezseniz bunu kesin Tunceli Deniz bitirdi. Bu uçları iyi bitirmezseniz dökülebilir. Ama gerisi sağlam, görüyorsunuz. Bunu sıvayla bir şekilde düzelteceğiz. O yüzden uçları o rodeo metoduyla iyice sıkıştırıp dövmeniz önemli. Aynı şekilde burada bu cam olduğu için bu uçları iyi bitiremedik. Bakın biraz dökülmüş. Evet, ondan sonra bu zincirlerle çıkmaya başladık. 2 tane referans zincirimiz var. Biri bu. Yüksekliğine göre kubbenin ne kadar içeriye gireceğini, her bir çuvalın içeriye girip yumurta şeklinde olacağını gösteren esas zincirimiz bu. Fakat bundan referans alıp bunu ortaya taşıyoruz. Bu ortada da 4 tarafa dönüyoruz. Zaten özetlerde görüyorsunuz. Pencere kalıbımız, kapı kalıbımızı yeniden yaptık. Çünkü buraya artık bir kere yapacağız. Sonra kurduktan sonra sökeceğiz. Karşıya alacağız. Burası da yatak odamız. Bakın dediğim gibi bu kemerlerle artık ilk kemeri çıktıktan sonra işimiz bitiyor. Bunları söküp atacağız. Sonra üzerinde zıplayacağız. Hep beraber. Kırılıp düşüyormuş. Evet, bugün 3. günümüz. Şu an toprakta Lavinia ve Birsen Hanım var. Birsen Hanım, önce nereden geldiniz? Hatay İskenderun. 20 saat otobüsle geldi. Evet. Zor bir yolculuktu ama çok keyifli bir yere geldim. Güzel. Lavinia, Yes, where you come from? Australia. And how did you find here? On the Workaway app. No, how did you find, like, how you feel to be here? It's amazing. It's so cool. I've never been on a self-sufficient, off-grid farm before, so it's very cool. And then now you're doing like a rednecking here. Yeah. Nice. Do you like? Okay, when we're talking, we never stop. Work, still work. Okay. Work. Ah. Yes, okay. Okay, they were here last 10 days, but we never find a way to chance to take a video. But here's the Rosa. Hello. Where you come from, Rosa? Netherlands. Holland, Hollanda. Hollanda. Nice. And then where you gonna go from here? I'm going to India in 4 days. Oh, Yeah, nice. probably to do more workaways. Okay, what you thinking about like spring farm then? I'm Last looking 10 days you for- were here. Yeah, I have learned how to make a sandbag house, which is very amazing because I want to build one. Are you gonna really build one? Yeah, Okay, definitely call me, build one. call me Like, Netherlands, 5 I can years or come. something. I need some time, but yeah, definitely. So yeah, it's very cool to learn how to do this. Nice. Yeah. It's nice to hear. And then is the actually Rosa and Kirk is a couple. Now Kirk is learning, laying his first sandbag. How do you feel, Kirk? Strong. Strong. Would you do it as a home for yourself? Yeah, maybe a smaller one. like Smaller this one. size. Now, of course, we're planning on doing our own commune at some point. Yeah, call me that time. Yeah. Return the favor.